Foul number 13, first team foul. 3-2. Ei Napoleon. 30-26, AWM. All 26 seconds. Score is 85-62. AWM. Score 85-62 in favor of AWM. Pasa! Three-point shot. Short game. Congrats, AWM. And of course, to our Kapit officials. Kapit nang Chuuk State. Shout out to our president, Mr. Dudley Jordan. And of course, to his officials. And to everyone, meinisin. Next game. It's sports game.